Bakakal TV, télé askan wi. Bakakal TV, télé askan wi. Ma ne la, dawal gaaw abonné si Bakakal TV. Wa ndiiki, tonton Déthié, kam ga meen a laar, manam ga'am me a laara ka andoona yee keke manam ka jego jan, manam keke ka xumel no ɓay wala soit ko mostan wiin we wala nama deme'ooru? O xeeke ka kumin no ɓay. Ne kumin meke. Ndaa o xeeke a laara la ka moosa. Ka mosa walu saytane wala? Walum seytaane, ndaa koy gem utiliser an meke comme gem rew maato rek gem moostika o kiino xe ge andoona and te damo gem moostikam ten o doonangaam o ɓeelo dekanga ɓeelem. Kaga wat? Kaaga wat, kaaga taxu a laara la moom gem utiliser an meke. Ko utiliser an maye waam ga meke xa kiɓ a andim kene tulo. I a jega tul, a jega beere gem comme umata koy faak o xaaj fop ka fad faak. A jegay baye. Ndaa a jega xa nomba xa baal xa baal xa ka mbago est ce que beere naaga fage. Manam kon oxu soxlana bayre nan nen bayre njaay a? Beere njaay kay na a moƴna cik gaaw. Fo a cikax. Doon ta fag. A Doon ta fag. A manam a cikax daal o teganga ta fag quoi. Doon neke xotin wisin ne ta fag soit ku ñaaƴa soit ku ref place neke rek jegooxa. A mais non, tonton Déthié nak mi ko bugaamo jaaxle de, est ce que tige refe ko xota cini ke ta njikidong wala nama tige deme'ooru kene mi ka jaaxle? Wallay yaaga a jegay de, doonin ta fag kay to ko wisan jige foofi jige dara. Machallah, kon koy i ngaranga manam o kiino xa andoona yee ka songel, ko suɗanan layo wala soit ko mooskan a wala ko fi'an kan ñaan wala namo ta deme'oor? Comme o rokonga meke naan ko songel, o songange anda tige gata waaga jeg kam ñaanan kan coong dodoro. Waam ga meke ndokina andoona yee ndokine ka jaaxlataam ndax parce que ndokine kam ga ten mayu quoi, ndokine kam ga ten ñekel tig affaire kene, so koy um ga aussi o loqole wo leeke tamit kam ga te saq xa can, saq xa balgidi, saq xa petaaw a saq xa ɗendoor a i mi kene ka jaaxlanaam trop, Déthié, loqole namo deme'ooru? O loqo leeke re ga'a ngidi. Ngidi, waaw. Ngidi ref. A loqole ngidi ref. I manam seytaane matenge me ko ge ka ta xaƴ soox. A manam o loqole ka xaƴa soox. Ka xaƴa soox 100 mètres ge'ru ge soox geke soox ke ndefu nene. Kon ko bugaamo lay ke ko ñoxortelo yin? Oxe ko doonaan doon ne ko yeng seytaane mat 100 mètres o ge o nano balaka. O balaka? I te fo naan ka wo xano nanin no. Manam wo fane refna o kiino xana nanana xooxof carrément. I xeɗaneno mi no nanin. A machallah, kon a machallah, i ngaranga ndokine koy, secret ne ndokine a ref xar a? Ndok no bagage yi de. Mais togo Déthié ko ref koɓale rek ɗas rek manam. Ndok ne walay bagage yi. Ndok neke doy waar, ndok ne ko xesangaan o roko budi dara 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 aduna. Manam walu saytane nuun a gara. Walum. Fop bagage um oxey ten quoi. Iyo de, oxe ke rok nga rok a felanga yoɗu ɓeelo o naan o kiin waagina mene. Manam refe fetel fo o don fo cat kene? Waaw, o doonow o calino get refna ref o kiin a jeema te ref pexey na andoona yee ka bon o rokonga. Manam xano sutute quoi, manam wo ko jalanan wiin wala? O kiin a fañangaan no mbaag ke mooxo, i kam jalnan wiin. A ko jalanan wiin nan nen oxa warna ret armée wala o kiino xa andoona yee ka moof bo cerum daal a jeg na ta nan na wala ta ñoxorel a ñox secret. Iyo, ona ñoxorel ñox secret koy a jega moƴ gaaw lakas o xaaga jooni jooni in, ndaa ka ref teex cedo. Ka ref teex cedo, a mi fooge keke fop teex cedo. Anda teex cedo ka ngupato doole. Iyo. Ka jeg na no kumungaan ndiiki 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 o kiino lay no tig leerong te fi'ongo ten de, o kumungaan ndiiki ndiiki o roma o kiino leyong tig rek te damong. A manam o kiin a layangano ponu rek ta ñoxor fo yaalum quoi. Ñoxor fo yaalum ne sens ne ndiiki ndiiki ko yaal ma ge'ane ge ndiiki ndiiki ne o xaaga itam o yidungaan sax nange julitel, ndaa anda week waagano roko julitin. Machallah. Ndaa naaga o kiin ne na julita. Kon kaga secret lakas o no facette fa lakas quoi, no anam fa lakas quoi. Iyo, i ngaranga koy no bagage ke, xana jeg ka i laatna njilo ndiko nduluñ ale rokid ma tellement rek kam ga xooxa koy quoi, o xaaga tamit xaro ref comme bagage ke, parce que a koy ka waag ka nan we ka waaɗa mayu quoi. A koy waaga mayu de, a koy waaga qic, a waaga qic. Manam waay garit mayu quoi. A waaga qic, a waaga aar, a waaga lakas. Manam Nge waaga daal en tout cas mais wa no coté naga daal ko jala te quoi. I, kam jala de. Ah, machallah. I cungo i ndet to ndakwiid rek i mbago ngar koy kam bagage ke. Wa tonton Déthié, um ga keke ref mbiɗel wala xa boog xa qas affaire kene, manam keke xara jala? O xeene xa pasa xe, o xeene walum karange te ñaaƴa, ten xemanta xa nom xa ɓaalayo ke. A xa nombe xara njala? Xa nom xa karange ite jalayo pour que jalnonga xon. A manam karange quoi. I, o nomo ɓaalo te refa ola andoona yee an o ga'anga nomolo rek kam fi sed bo ga tim de te gem kum umu meke faak ka fag te refa. Machallah. Xeene o ge o nom ko maaga la. Waaw. I. Aha. O xaaga walum karange te ñaaƴa. O xaaga nomo laaga o damangaan kum mbin so xot mbiɗel ke ko bug wata peɓet fo ɗak ko xota ba comme manam 6 jours, waaw. 7 jours. 7 jours. Te o bug wate nda o ɓogangaan 7 jours ko waɗa celem ɓet fuɗik sumin ten bata yaxgu coy o yip ten kama suufole o ɓogoxin. O ɓogangaan 7 jours rek xotu nomolo kum mbin gaga ke jalongo xupel. Manam xu jalonga daal fogate. Xe jalongo fogate. Kaga danger a quoi. I. Wa i ngarangam ga meke ndang ndi ndang ne tamit aussi ka fog kama ndokale wara xala jala wala bagage ke daal ten mayu. Wala kon ndoki nene og ma nuun te nu nga'a neke i meke koy na ngeƴan o cajay ngeƴan a um soɓiid mene tonton Déthié xan i mbi'a émission um soɓ me o saaku la ando naye tamit saak le ka jaxɗanam bo ndiik keke xaro, tonton Déthié? O saak le tonotiti yip bo meke tonat. A mbudey. Kene tonan xaro? Tonat mbudey. Mbudaay. I. A tonton Déthié, tonan mbudaay moom nama ndaawtikel fo koɗelum tamit. Tonton Déthié, mi ke kam jaaxle no xane de ndeysaan. Yeri tonat mbudey a jega mana tonat mboɗa fod. A jega tonan mboɗa fod. Mene. I ngar njemo ɗeet a kene ref tonan mboɗa fod. I, tonan mboɗa fod ney mene, ngegesaan ney mene. Kene tonan ngegesaan. I, ngegesaan ney mene. Aha, kene? Fagen est ce refe ndera a gene keke gene loɓet i njalay de. A loɓet. Loɓet pour loɓet. Ah. Te ando jege i mbokatan comme tigene gene mbuus onge refna mene. Waaw, mbuus neke wa. I mbokatta ye gene fo a paƴa lakas wanga lay paƴa lakas ram ande ke refna mbuus ne. A kon manam wo daal loɓet nan nen jaasi, oxu bugna tul jaasi. I. Nan nen loɓet manam faña daal godel sax bata jom fo roka. Coɓol. Manam rek a yoɗanga rek. Coɓol. Jaas na xot à côté, wo o geenu à côté. Wo xeek sax dama dam jaas ne. Aha. O fuuxonga waxe ona wosan xol rek du ɓolu. Ona wosan xolole ta ɓolu. Kongro ɓolu i, waaga o loɓet o te njalta ye gene moom. A kene moom na fi'ka te fo gaynaak we wala in wene ñaaƴa mbido. A du ɓare jego te wax deg. A ndika pare. Machallah. Koy ndika pare. Ndika pare. I, a paƴa leŋ ale a paƴa le yoqat rek. A paƴa leŋ soom ten yoqu ten. Ka yooɓa fag. I, manam kon oxu andoona yee a soxla ani a waagay patienter meke diir fa ndaɓu. Meke. Te ɓaato woñtuwiid. 2 semaine rek. Une semaine, 2 semaines. I, gana Te moƴo pare. jafeñ so jige. Axa, kon nuun fop nuun way na nan-giloox émission Bakakang TV mene Cadiaye Ngeƴane i ngar meen soɓ meen a tokoor Déthié. Waaw, o ten koy a moƴelo an na Déthié Diouf a gen mene a layel Cadiaye Ngeƴane. O garanga bo Cadiaye rek presque 1 kilomètre a Cadiaye pour oxu andoona yee mere me o ten koy ana yo'nuwa fo tokor Déthié ko fi'a manam xa peetaw ko gisaane a. Kam gisana nda xa peetaw kam ɗeeta xa peetaw nda kam wasin koy. Ko wasin manam jega secret fa lakas na o ɗeeta na refeerna xa peetaw. O njaaƴo ɗeetena. O njaaƴ na ɗeetanang. O njaƴom xoota xoya te gariida moof meke a expliquer ang ante expliquer ong a waanga expliquer sax ke refna mbin nuun fop ma o won wa sax na nan na. Manam o njaaƴ onge waagangi expliquer ong bo mbinuna expliquer ong ke refna jafe-jafe of fop ka xana and expliquer ong gene ɗomang fop. Ke refna jafe-jafe of fop xana expliquer ong I, a ten. partanga ma leen ɗeetana mbin na ma to won wa bo pare te ɗeet mbin na tigeet ndax tig kay kamana ke refna kam mbina long ke kay kam mbina njalanu upange mbina long jalina upen mbina ndaxar nangam long taxar tant i ndefu kam mbina taxar tadik i ndefu kam mbina wala taxar naxik o garanga bo ndaxar neke forna neke njaline na mak a soɓa njalin a soɓa jini ka ref ɗugu ndoko won wa a ref ɗugu njog na wo itam. I, wala te yaqanang. Ɗugu njog na wala te yaqanang ke refna wo taxan te leymo ten. A toko Déthié, kaga o njaaƴo wala kaga o maako lim kene moom wax deg si yàlla kene moom wagatimo d'accord e xana ref o njaaƴ quoi. Njaƴo refa de o njaƴ refu ɗulu meke de moofa rek. A. I de o ande dara sax. A kon tamit aussi leya nuun rek Bakakang TV 100% fo Mbaye Sene photographe oxu andoona rek e soxla a ɗeet daj dep ne meke te refu quoi tokor Déthié Cadiaye Ngeƴane a lay manam o ndiko duluñ a doona te layong ke andoona yee ten ref secret of a layong ke inonga a layong jafe-jafe of kon kaga tamit a ref no. Anam fa lakas no fo waagoɗo lakas ta lay kaga ka waagin bo yaawe ten o koor, machallah. I kon nu nga koy, kene ten ref bagage ke, kene ref xa piic, kene ref peme, kene ref o andole xare jala kama ndokale tamit aussi. Anolo ka soɗa de, a jeg na o kiin a gartin me fop um soɗin. A jega na o kiinoxa and naye bagage ma ndemooranga naaga, il faut que nu ta duq no andole. Fok te duq na andole nda. Kon andole daal a foga no ñoxale quoi. A fogat ñoxale. Carrément. Iyo de, nda kay jeg na o kiin nano moom jare o ande de, um fi'anga ɓeelem neke rek te ref no xam ndiidi. A refanga ka ando jir lakas ke daal, o ɓaylo daal xooloote quoi. Ɓeelem daal rem fi man ne ga anoon ana dam gondo wo congam ten ɓekengaan meke, um ɓekengaan ten bo fi'in ne um lay kem lay ka de a ga anong ana dam meke o genoonu genoxo te ɗiidu. Tawat. Te wat gekem leya leke te saran. Meke koy no Cadiagne Ngeƴane, tokor Déthié, e nu nga meke ten ref makaan ne ando naye mene a faƴta mbep ku ando naye oxe rek garta walu saytani wala fo nu gartona daal, manam pok ndir ke wey. Wala nu nga a tokor Déthié neke te saqo loqum neke a genoox quoi. Wala i ndet pok ndir ke. Pok ndir ke xara mbi'a kam bagage ke? Fok neer ke o yidwangaan geeke. Iyo, mbok ndir neke, waaw. O xot ten. I. Bo mana paana ɓaale le. I. Aleke. I, pana ɓalale, waaw. Gete ke nangle mene. I. Manam xa garna I. a soɓ ko jalen wala o jig seytaane wala o jig lakas. Waaw. Toke ceer wala o jig toke ceer wala lakas wala seytaane damo gete an ref rek. I. A wala o don o bugunga meke ko geeno ka ci changer waxay geen wa geeno ceer waxante yela fop bo yeg ne ceer. Manam bo geen wona meke panale première fois, xano yeg ke ando naye te ref na a wata quoi. Iyo, to o wononge yenglu itam xano daan même, manam ko daane daan sax. Waaw. Boga bo pare ko daane. Parce que ka watna me kamo reta wat nena me togof rek o an ko commencer kela daan. A manam jagoro na wata o ɗanela rokang quoi. O daan lo roka. Machallah. Kon nu nga bagage ke ten refu neke ke nang na fang koy o leŋ laamtikirang, manam toñ to Déthié lay daal a yoɗo ɓayuma leye daal, machallah, meke moom oxu garna me ajo of xana faƴu. I meke na Cadiaye Ngeƴane. I xane koy nu nga a bagage ke, a nu nga a ke sipena meen. Kon keke tigo refu kam mbine quoi. I mais tigo tamit aussi no doomu adama ke ando naye ka njiro a mbaro mbaƴ wo. Toko Déthié, o balele xara fi'a kam bagage ke? O balu le ten fi'ta gege o xene moom o bale ka faaxa, o bale moom ka muk nen moom ka laxada sax ceer, bale o ɓor rek ka laxada ceer. O bale ɓor rek manam ka laxada cer quoi. Laxada to ka deyta xato. Kaga kon beneen secret yo quoi. Kaga taxu kam xaƴ xaƴ mene fi'tan jaxastan. A jaxastan pok ndir ke quoi. Ke andoona te ɗiitaye walum coté seytaane. Ok, machallah. Kon keke daal a ref tige ando naye manam koy a pamba ke koy tamit xa ref secret den kam bagage ke? A pamba ke de moom mete nane te wiin fop a nan mo. A. Mais a pam moom I. mete yo'nong rek wiin fop a nanin. Waaw, machallah. Iyo, o weeke den na ñaaƴa coté ke andoona yee manam o buganga goon bug o jig goon I. wala o bug beere a ga'ano koy fop nen ga meke ten mboge. A pok ndir kana nu nga'a neke. Ɗik keke. Kon pok ndir ɗik keke tamit aussi. Tew to mbog yo den fo pamba ke de yoon yo. Waaw, den fa pamba ke. Iyo. De mbog yo secret ne te njalto. Iyo, o buganga wek coox daal wala o diƴ caatig te saɗik. I. O laxad ka cer bo pare o soog o gar expliquer ne o bugo tika meke a fi'angaan, a soɓa ko lica comme keet wala lakas te saɗik wala o wego o bugo meke après xano weg. O ɓogwanga mene daal kon jega yakare xano weg. Ito of fop xana faƴoox quoi. A machallah. A kon mi manam bug'anga tukki nama deme'oor ka, Tokor Déthié? O buga bug tukki, o gara gar me mana ertika o ɓogo bo cego ngol xoc, o gar o soog o expliquer mo meke o ɓogo o ɓogonga rek cego ngolonge moom ge o lica xana yo'noxo. Manam ndetanga déposer visa daal xam ci'el quoi. Xana jeg visa i, xana jeg koy lakas ga i cooxonge fog teen fo ɓogale. Manam xana jeg secret lakas ka andoona yee ka yoono kamane quoi. Ka yoona fo ten, waaw. Machallah. Geek moom koy pour manam kini yenoga parce que mana a yena fangol wala lakas. I. Jine damin. Jini damin wala fangol. Wala waxa jukan wowle ndiiki te wuti geenu. Manam a paƴale ka ref ka no saasi. Saasi waxa jukan den neke te dal. Kon daal um garanga na Cadiaye Ngeƴane xane kam ga me ka lacaxama doy waar quoi. Manam um ga'anga o kiin oxa andoona yee manam ka ɗof wala walu fangol a xeedin wala te jalel bo a say. Manam daal fokatuna fo o waaga leye a garanga meeke, manam bata xaada kaaga xana wat. Iyo, a soɓa fangol kaga moom wala te jaxasang, a soɓa ka maafong maaf neke rek, o wuuqa, o juuxngaan, foof le xana ɓut. Xana wat. Xan te gif quoi. Mais a soɓanga manam ka rokwong rokox ref no wo ndax ne ka jige te laamtina, il faut te fad semaine. Il faut que te fad semaine, manam traitement semaine daal o xotan quoi. Traitement semaine, nda a soɓa xete maaf no maaf moom wagano giifin ndiiki fo ndiiki, nda bo xane xan te laaj a ɓoga. Xana jeg traitement ka te refan na i bola i mbada semaine daal, o jega yakar xana daku no sagum. Xana wasin sax, ka wasin complètement. Ka waskan complètement. Iyo de, xan te wasin de. A anum tige ka maɗak ne ka roka te en tout moment, parce que joni joni leŋ ne moom refe tig no kiin. Tig moom na jalan ko wagan rek. Tig moom fat o damtit roog, même a soɓanga ko fi kama xam fop yit o lamtenga mbin na xane mosim jangam mose jik. Manam daal ko moof te ref na wo. Fop o kiin ne yeramo ten. Ko moofa daal te ref na wo, o waro fi tig kaga gara ref na wo quoi, machallah. Yan um jigangan daal gem cooxema te roog fe daal waat kano. Ah bon? Naga ñoowta. Ah, kene de doy waar quoi. A suuɗa ke gaano koy ka mbele a telo xooxum moon refu kamane. A siwo ɗaka keke xooxo moon ten ref kamane. Ten xooƴe kamane. Togo dece mo xen taxa moon xa itam. Ka sa ɗum weke cer kaful. Waaw, kaga ndiglo. I ka jeg doole. I kona kaga ndiglo, kon daal o ten itam xa ɗaxa kam bagage ke. O xeene manam xane ga'a bo o xot uno nana. Kon loolu tamit nekk loo xamante ne tonton Déthié Thiadiaye Nguédiane moom moo ko indiwaat, maanaam di beneen façon faj li tax ñu naan faj nag, maanaam nee na moom nekkul da ngay jàkkaarloog moom kese wala da ngay ñëw këram, parce que dafa am malade bu mën a déplacé wu, am malade boo xam ne mënul déplacé wu, am ñoo xam ne dañu nekk Europe wala ci beneen réew soxla ko. Maanaam jëlal numéro téléphone bi mu la jox, numéro téléphone boobu ngay woote nga wax sa soxla, bu ngeen ci déggoo loolu, macha Allah, am na ci may Yàlla. Waaw, li des nag ñu bàyyi ci loxo Yàlla quoi. Waaw, kon léegi bu ñu ñëwee ci cappaandawu émission bi, di ko jeexalee fii nii ci wanag wi nga xamante ne nii fi la secret yeeg secret yëpp fi lañ nekk quoi. Maanaam tonton Déthié, naka ngay nuyoo waa dëkk bi ak waa kër gi, ak naka ngay tàggatoo bokk yi ak ñi lay seetaan? Maa ngi sant waa kër gi yëpp, aw ma seet fay, ñu ngi may taxaw ñoom yëpp. Waaw, ñu ngi may jàppale aussi, parce que kenn nit mënul dara. Maanaam boo amee gan, ñoom ñu ngi ciy jàpp teral gan bi. Ciy jàpp di teral gan yi. Am na ñoo xamante suñu jógee ba sëri dañ fiy fanaan. Macha Allah. Waaw, te ñoom ñu ngi ciy jàpp. Ñoom ñu ngi yaatal gan yi. Ñu ngi yaatal gan yi, di leen jox lekk. Di leen jox ñuy naan, jox leen ñu tëdd quoi. Ba nga xamante ne yow yaay daw. Macha Allah. Voilà, te loolu kon xam nga aw ma seen fay. Di sant waa dëkk bi yëpp, waa Ngédiane yëpp, bàyyuma kenn. Waaw, parce que fii laa juddoo te fii laa màggee, gënoon naa ñëwaat. Mais tonton Déthié Thiadiaye Nguédiane, est-ce que xam nga fi nga yóbbu turu Thiadiaye Nguédiane ci sa tur? Est-ce que yaa ngi ciy bàyyi sa xel? Waaw, dama bëgg mu gën a sori sax nii. Macha Allah, day gën a sori. Bëgg naa mu gën a sori, ñëpp gën koo ràññee. Waaw, bëgg naa Ngédiane yëgg foo xamante ne tey jii nii mosu faa yëgg. Kon maanaam daal sant nga waa kër gi, sant bokk yi, say bokku baay, say néegu ndey, say famille, say xarit, say dëkkandoor. Waaw, ñëpp maa ngi leen di sant di leen. Maanaam mara arnaqueur yi, loo leen di wax? Arnaqueur yi, maanaam ñi nga xamante dañuy arnaqué, ñi ma mën a waxal mooy Parce ñi nga que xamante ne ñëpp ku ciy def arnaqueur doo ko fekk këram de, da ngeen di tase mu tëg la dil. Non, xam nga kuy ñaan di ñaanee këram comme nii, xam nga kër gi gis nga nu mu toll, kër gi mag la. Ay nit a fa nekk. Su dee da ngay arnaqué, Macha Allah, waaw. Mënoo liggéey sa kër, da ngay dem Dakar luy appartement wala nga dem feneen luy appartement. Wala nga Soo ko topp mbedd dóor mi. Après wala nga topp mbedd mi, koo door après nga dem sa yoon, dootu la gis. Macha Allah. Mais sama kër fu ma dëkk, Kon yow nag fi nga sama cosaanoo, njaboot yëpp fu ma juddoo, fi nga fu ma dëkk, màggee fa laa sa soxna fi la nekk, say parents fi lañ nekk, foofu nga nekk toog di liggéey. Waaw, ñëpp fi la nekk. Voilà, kon baat bi ma doon wax rek, ki ko mën a ki koy jéem duñu benn. Duñu benn. Boo gisee lii nga xam ne kii ñeme na ci li muy wax, man mi ko soxla nii, nekkul moom moo sakku émission bi, man maa ko sakku, man maa ko fekk si bu këram, parce que dama yàgg a dëgg turam, mu ne ma Déthié Diouf mu ngi tëj Thiadiaye Nguédiane. Man nag dama sob quoi, maanaam lu ma dégg man dama koy jeex quoi, il faut que ma xam ko quoi. Waaw, man nag maa lijjantee sama bopp ba jékki-jékki ne ko man maa ngi ñëw sa kër, fexe ba ñëw këram, bett ko, ñu def benn émission, macha Allah. Kon Déthié Diouf Thiadiaye Nguédiane moom moo nekk nii. Nekk ci pandewu émission bi. Kon macha Allah, ñaanal leen ko gudd fan ak fekkeek tal, te kuy ñëw tamit na nga ñaan Yàlla fekk ko fi. Boo ko fekkee, sa jafe-jafe dina faju. Waaw, macha Allah. Kon aca, bientôt, bye bye, merci, ciao.